Daimbag Rabio Kabsat ken Kristo dito mananti programa tayo Adal Pamati Katoliko Catholic Faith Formation of the Diocese of Baguio. Kakabsat dito mananti programa pakadalan tayo kas Kristiyano, kas Katoliko kadagiti napipintas nga adal. Dapat kamanga ibiyag tayo tapno naragsak tayo. Tapno agbiag tayo sigon iti linteg, sigon iti pagayetan ni Apo Dios. Adal Apo panagadadal iti pamati Apo ti sekreto na tapno no naamuan tayo no anya ti linteg ti Apo no anya ti sursurna ibiyag tayo daytoy. Ket daytoy man Apo ti panggapen na daytoy a programa Adal Pamati Katoliko datayo Kristiyano adalan tayo ti pamati tayo. So kada kayo ngagdangdangag Apo iti daytoy radio station tayo DCWT. Manan, good evening kada kayo na imbag Apo, Arabiyo, ni Apo Diyos kumalata ti adda kada kayo. Iti dato'y atiyempo, aduman nagiti makitkita tayo iti news, nga kasla agdadakas, damdamag, kasla dato'y COVID-19, ken iti political crisis, iti pagilyan tayo. Makadadal tirik na dito gaya nga kas Kristiyano at tao no naawatan to iti pamati in the midst of these trials, in the midst of these problems kat dapat latta adaday inner joy tayo adalata ti kapya kada tayo. Let us not allow evil to destroy us. Nya hantong palubos iti kinadakas, iti kinolbor nga iso ti mangdadaal kada tayo. Iso nga nga adalan tayo ti pamati tayo tapno dayto pamati no naadal tayo ket maibiyag tayo kuma. Kada kayo man nga agbuy-buy Apo iti Facebook Live iti Diocese of Baguio. Kada kayo no sa di naman aparte Apo iti lubong ti anyo. Good morning kada kayo, good day, good evening. Iti importante ket naragsak tayo kuma madanon da ito programa. Kada kayo nga adda kada iti babalay da, kada kayo nga masaksakit ni Apo Dios kuma Apo ti mang bendisyon kada kayo. Narigat nga agpasutata ti tiyempo tayo adu dagiti agsasakit, adu dagiti ma-COVID, adu dagiti madengge. Kaya naglalaok Apo nga saksakit iti marikrik na dagiti kakabsat. So kada kayo amin masaksakit sabi ko ni Apo Dios iti mang liwliwa, mang paimbag kada kayo no iso iti paggayatan na. Ket kahit kuman nga i-announce wano ipakamo kada kayo nga into no bigat mapan kami Apo ijay Kapangan St. Michael the Archangel Parish tada iti formation da ijay iti topiko kat maipanggap kini San Jose no kasano apay nga indeklara ni Pope Francis datoy nga Year of St. Joseph nang rugi Apo iti December 8, 2020 until now December 8, 2021 niya. So nga kada kayo taga Kapangan, of course practicing the protocols iti COVID-19 at iti social distancing, face mask kayo, ken face shield no ada, ket umay kayo agatindir iti daytoy nga seminar, iti daytoy nga formation niya. Ket diya Apo no kaya timat oray no han pa lang atata ket i-announce ko daytoy ta every third Wednesday Apo ijay St. Vincent Ferrer Parish ket ada Apo iti Mass for the Sick tayo ulitak kada tuy nga tiyempo ket adu dagiti agsasakit so nga nabintas no ada ti maysa a misa nga ti purpose na ket panangikararag kada dagiti masakasakit ti importante ijay ada pa ti confession na 9 to 10 ket no maki-attender kayo iti dayta Mass for the Sick ada po ti anointing of the sick ijay praying over kakasnayan niya. So you are invited every third Wednesday ta adati agsalsolsol kan kunada Father an kaano manon di jay sa maliplipatan da it's always third Wednesdays of the month di jay. Okay, kabsat ken Kristo entay kumararag kini Apo Dios kasi bagabaga ket napintas no amen nga aramidan tayo basit ken dakkel ikamang tayo kini Apo Dios. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Apo mi Dios, adda kami manan iti daytoy a programa Adal Pamati Katoliko ti panggipan na daytoy Apo programa ket sabay ko tada kami Kristiyano da kami a Katoliko ket maamuan mi ti pudpudno a kaipapan na ti pagkakatoliko mi. Nang naron na at tiyempo Apo nga agda agraraira a panangdadal iti Katoliko a pamati, Katoliko a simbaan, Katoliko a tao adu dagiti agraraira a kinolbod at apang dadaal sapay ko mga rod maamuan mi iti kinapudno. Isu dayto iti bagbagan ni Apo Jesucristo amuan mi iti kinapudno tapno dayto kinapudno ti mangwaya-waya kada kami manipod iti panang kontrol panangidadanas iti kalaban iti demonyo iti dakas. Wana po Dios dayto iti panggipan na dayto a programa tapno in the end sika ko matibay dayaw. Katapo Dios dawatan mi ngaron nga babam ti spiritum kanyak kan kadagiti agdangdanga gay buy ati Facebook Live tapno sabi ko ti kinapudno iti ayatan mi ti kapunapudno iti maamuan mi
taamomi daytoy a kinapudno timang wayawayang agpayso kada kami iti kinaulbod. We know that if we know the truth, it can really set us free from the devil's deception. Wala po Diyos, daytoy iti panggapan na daytoy a programa, so nga sapay ko bendisyon na, protektaran na kami, manipod iti panang dadaal, iti panang influence, iti enemy me, the devil, the evil one. Italak mo daytoy a programa, iti panibabagat dagiti Angeles ken sa Santos, nang naron ni Apo Santa Maria, kini San Jose, iso da modelo, iti kinapakumbaba, gisumot iti kayat mo, kada kami ita taom. Sabi ko tagbalin kami ngagpasuan na pakumbaba, takunamat iti Biblia, iti kinapakumbaba, mangitunda, mangited, mangibunga, iti kinasirib. Kinasirib, iso ti panangibiyag, iti lintag mo. Dagatoy kadawatan mi, kapumatlang kini Kristo, ang anak mo, ken Apo mi. Amen. Itinagan ti makin tinak, iti Espiritu Santo. Amen. So, kakabsat, iti dayto nga kararag, kararag mo, sapay ko amin tayo, kat ti kinapudno iti pagsanggiran tayo, ti kinapudno iti amuan tayo. Kat gapuman iti daytoy nga kararag, kat inakman i-share daytoy inbaga ni Apo Isus matlang iti Biblia may panggap iti kinapudno. Ibasak daytoy Apo iti English ngam entay ibingay, wano explain babaan iti Ilocano alingwahe. Jesus said to them, "If God really were your Father, you would love me because I came from God and now I am here. I did not come on my own authority, but He sent me. Why do you not understand what I say? It is because you cannot bear to listen to my message. You are the children of your father, the devil, and you want to follow your father's desires. From the very beginning, he was a murderer and has never been on the side of truth because there is no truth in him. When he tells a lie, he is only doing what is natural to him because he is a liar and the father of all lies. But I tell the truth, and that is why you do not believe me. Which one of you can prove that I am guilty of sin? If I tell the truth, then why do you not believe me? He who comes from God listens to God's words. You, however, are not from God, and that is why you will not listen." So, kapsat ken Kristo dito ikat na daw, and basak manipod iti John chapter 8 verses 42 to 46. Doy man nga ibaga ni Apo Jesus dito nga famous line kuna nga ni Satanas, ti demonyo kat prince of lies kuna na dito na when he tells a lie, he is only doing what is natural to him because he is a liar and the father of all lies. So ti demonyo kano ni Satanas dagiti dagdadakas nga espiritu ket father of lies kano nya ket nasawan isoda ket kinaulbod iti isursuro da. And this is why we need to fight this Satan, this devil, this demons, because ti aramidan dagarod kat deception panangimula iti kinaulbod nya. If you are a person and you are not interested of the truth, talaga nga maiaw-awan ka. So di dyan nga iti narigat kakabsat ken Kristo. In my ministry, ado nga talagat na witness ko, amoy yung kabsat, tatay lang, lunchtime, adati naka-meeting ko, adati naka-istorya. Kat this is our topic, niya. Adati may sa grupo, nga tipatpat yan na, kat dato'y nga tao, nga ngamtata na doktalan da nga deceiver gayam niya kasla prince of lies amin gayam lagi pakpakita na nga kinaimbag day milagro na day pa nag-exercise na day pa nang papaalis na kano ti demonyo kat pang gayam lang day kinrabaw lang tatakot kwarta gayam iti birbirukon na isungan nakaungat idi handang approval the request na nga 100,000 so di jay na. So, lie nga talaga. It's a lie. Amayo ti lie, amayo ti kinaulbod. Diyay ngay, noon niya iti napintas, agbalin nga pangit. Noon niya iti pangit, agbalin nga napintas. Noon niya iti kinapudno, agbalin nga kinaulbod. Noon niya iti kinaulbod, agbalin nga isu ti kinapudno. And that is how our enemy, spiritual enemy, our real enemy is doing. Niso ti araramidon na kakabsat ken Kristo. Yun po ang ginagawa ng ating enemy, ng demonyo. It's always to deceive us tapno alilawan na tayo para linlangin tayo. So nuhaan ka gananad ay delikado kan kakabsat ken Kristo.
So, according to Exorcist, dito nga ti proseso ti aramidan ni Satanas, ti aramidan ti demonyo niya. Number one is deception talaga. Deception. Di nga rod, what is false becomes true, what is true becomes false. No, niya iti kinapudno, aramidan na kinolbod. So, kasparigan, kakabsat kin Kristo, this is my personal experience, ti kinapudno kot ay eten neto rayo ni Apo Diyos, o rin naman nagbasol tayo, ti kayat nagbabawi tayo, agsubli tayo kanyana. But Satan will come and tell you, he accuses you, and he will tell you, oh, managbasol ka, kamay kari, awan sir-sirbim, kasi so you will feel bad na. So, if you do not believe the truth, if you will not discover the truth, nga ni Apo Diyos managayat, ay eten na ka, kayat nakakapakawanan, niya, adadayta ide prodigal son, adadayta ide Biblia, kat maiaw-awan ka nga talaga. So, the deception is there. Yeah? So, ano man iti deception, kasparigan, iti dito yung tiyempo, ano dagiti mangibagbaga, kasto iti katoliko asimbaan, kasto iti rosary, kasto iti confession. So, it's a deception. Nga amo ni Satanas nga no ti katoliko kathan nga konpesa, no ti katoliko kathan nga rosary, ay dakos daytan ya dijay. So, it's a deception. So, nga no si ka nga katoliko, si ka nga kristyano kat nagpadeceive ka, ako nam nga, ay wun inya, ako nam ijay, gapu iti kin panangalilaw daken ka kat han mo nga inaramid jay dapat nga aramidam, then you are pitiable, kakaasi ka na mayawawan ka. And so diya iti first D among the 4 Ds nga aramidan iti demonyo na demonyo nga talaga neta. So deception, yeah? Number 2 is diversion. I-divert na ka nga, tiran ba na kat, imbes nga ti pagturungam kat ni Apo Diyos, imbes nga ti papanam kat langit, imbes nga ti papanam kat pudpun na simbahan, i-divert na ka. Amo iti diversion, ina? Ti diversion man kat i-refocus ni Satanas, ti attention mo, imbes nga Sunday tata kat apan ka makimisa, Sunday na bugat, kapan ka makimisa, i-divert na ka, ti attention mo kat, day pagkwartaan kasi. So again, it's part of deception. Yeah? So diversion. And another D is division. Division. There is so much division among us Christians. Di may salang mo ti simbahan if you know history. Yeah? If you know history, may salang nga talaga idi. Yeah? May sa doktrina, may sa pamati, may sa Biblia, may sa Diyos. Amoy, if you read history nga talaga, manangarod ni sinuna ito yung bishop ni Fulton Sheen siya niya, if you know history you will become a Catholic kunana. No makita nga talaga the original may samat nga talaga nasina-sina lang edi. So that's the work of the devil, to divide Christians so that the witness of Christians will not be valid. And kitam tata ti mapaspasamak awanan ti interesado nga agbalin nga Kristiyano because our witness is destroyed. Kahit kasawan kada no syakat may sa ka Muslim, so syakat may sa ka Buddhist, kitak ti aramid na dagito nga Kristiyano, parehas nga Biblia ti aramid basbasaan da, parehas nga Dios ti pagrukruk babanda nga misuda agdidi na dal. Sino kay kanya ti patsak na? So di jay na nagrigat. So it's a deception, it's a diversion, it's a division. Amoyo there is spiritual warfare. Ephesians 6:12 leta pudno deta na. And our enemy, the devil, ni demonyo katikat nga talaga divide and conquer. That's a warfare tactic ina. Tapno nalakam nga dadaolan dito enemy, tapno malakam nga abakan, i-divide mo ina, i-divide mo dito pag sinasinami suda, pag apam isuda, tapno madadaal da. If you want to destroy the family, divide that family. Pag apaam din na ng kantetatang. So it's always division. Division is from the evil one. You know, in John chapter 17, Jesus prayed for unity. Nagatidog di jay kararag na asapay ko mata da ito yung simbahan na pinataktar ko ag may sada ko ma. Ito yung disciples ko ag may sada ko ma. Ito yung mamati kanyak ag may sada ko ma. So he prayed for unity. So division is really from the evil one. And then, all in all, dahito yung deception, dahito yung diversion, dahito yung division, it will lead to destruction, na? Spiritual destruction. Your soul will go to hell. Diya iti iwasan tayo. So ngaron nga, the bottom line, kat diya hantayo nga pa-deceive, hantayo nga paalilaw, iti prince of lies, the king of lies. Diya. So, tapno maiwasan tayo dito'y, so dito inbasak tatay, know the truth and the truth will set you free. Kunana niya. Kunana iti John chapter 8 verse 31 and 32, if you obey my teaching, you really are my disciples. You will know the truth and the truth will set you free.
Di ay tinbaga ni Apo Jesus. No tungpalam, no ibiyag mo ti sursurok. Kuna ni Apo Jesus, sika kat pudpudno a disipulok. Sika kat pudpudno a pasurot ko. Ya, sika kat pudpudno nga adalak. Estudantek. So, ti pakakitaan a pudpudno tayo a disipulo, follower ni Apo Jesucristo, pudpudno a Kristyano, ket no amuan tayo, ken ibiyag tayo, surutan tayo, tilintag iti sursuro na. So again, it boils down to catechesis, evangelization, formation. Yeah? So, no kasay, kat we will really be free. You will know the truth and the truth will set you free. John chapter 8 verse 32. So, free from what? Yeah? No, bas ituloy ito nga basaan na ito, iti John chapter 8 verse 31 and 32. Ituloy ito yung basaan. Nag-complain dagiti hodyo. Kuna na anak na kami ni Abraham. Hang kami nga nagtagtagabo. Kasano nga isalakan mo da kami. Kasano nga wayawayan na da kami. Dahil truth nga ibagbagam. Kat kuna ni Apo Jesus, if you commit sin, you are a slave of sin. If you are a slave of the evil one, sika kat tagabo. Awan ti wayawayam, manipod iti baso. So, you see kakabsat, dahil ito nga deception, dahil ito nga diversion, dahil ito nga division, it will lead you to sin. Kasi amut ti aramidam eh. For example, if Satan has deceived you and inbaganaken ka nga, haan ka di, ti ka di Domingo kot, urehan ka nga makimisan, nga basol dayta, haan ka di, urehan ka agbasbasa ti Biblia, okay lang dayta. Kasjayan na, kasi mati panangalilaw ni Satanas, kadaadan ke ni Eva, iti book of Genesis, niya, haan ka di kun kunana. So, it's really deception that destroys us. It is really deception nga ti mangilid kanya, mangitunda kanya tayo, maiturong kanya tayo iti panagbasol. So that's the danger of not knowing the truth. So nga, kabsat ken Kristo, ulit-ulitak nga ibagbaga no Katoliko ka, amom ti pamatim, amom ti history, amom ti Biblia, amom ti doktrina, amom iti kaipapanana, dagiti aramiden tayo no apan tayo makimisa. No next month man kat October pinagro-rosary manan adun tumanan ti mangibaga da kayo ulit-ulitan nyo ti kararag kunadan tumanan ngam sika Katoliko ammom dapat no apay nga paulit-ulit ti rosary tapno ang nga madismaya ken tapno ang nga paalilaw takasla dagiti da dumangaron nagpaalilaw da en sardeng ngagpaiso iti agros rosary. So dijay we need to understand dagiti bambanag nga aramidan tayo tapno in kaso man ada iti kayat da nga mga lilaw kada tayo kataan tayo nga paalilaw because I repeat that is the work of the devil to deceive us, to lead us not to understand and to know the truth. Kasi ti trabaho ti demonyo adamat jay Biblia niya ti kayat nakat maalilaw tayo dahito iti kinapudno kunati kinapudno ay kunati demonyo haan ka di kunana diyan nga term nga haan ka di nabayagan nga iso ti raramidan tayo detoy umati demonyo nga haan ka di kunana. So agan anad tayo kabsat ken Kristo. So know the truth and the truth will set you free. Love formation, read your Bible nang runay na Bible launay panagbasbasa panagad-adal iti Biblia. Basaan tayo kaditi Biblia kat mailintag tayo, mawayawayaan tayo, maliwliwa tayo. Kada ito yung COVID, ti mangitod itinamnama, mangparang ay ti spiritual nga biyag tayo, dito panagad-aral ti sasaon ni Apo Diyos. Isumat ti inbaga na dito dito inbaga tatay, if no amwam ti panursurok, niya, kunana dito dito inbaga na iti John chapter 8, if you obey my teaching, so no basaan tayo ti teaching, ti panursurok ni Apo Diyos, nakaisurat iti Biblia, wano nakaisurat iti katekismo tayo, ket makatulong deta iti panagbiag tayo kaspod puno ang Katoliko. So again, my viewers, my fellow Catholics, my fellow Christians, during this time, nga adu ti agraraira, nga po problema, politika man, COVID man, ekonomiya man, adu apo ti po problema nga dapat we as Christians datayo kumati silaw ken asin ti lubong. Silaw, mangipakita ti pudpudno kinaragsak. Okay, tataman kat inak basan iti ebanghelyo para into bigat kat bigat apo iso iti makaisa nga 10 ket 5 a Domingo iti kadawyan a tiempo, the 25th Sunday in ordinary time.
Okay, into nabigat, by the way, kat iswa kat September 19, September 18 na po tata, kakabsat kin Kristo. Ibasak, and then I will suggest some points for reflection tayo. Iti Ebanghelyo tayo para into nabigat kat naraw iti Ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. It is found in chapter 9 verses 30 to 37. Pimanaw da Jesus ken dagiti adalan na iti dayta a lugar ket limasat da ijay Galilea. Kayat ni Jesus sa saan amamuan dagiti tattao tiyan na agsipud ta madama nga isulsuro na daytoy kadagiti adalan na. Dandanin mayawat ti anak ti tao kadagiti tattao. Amang papatay to ken kuana. Nupay kasta agungarto iti maykatdung aldaw. Saan na maawatan dagiti adalan na daytoy sinauna ngem nagamakda nga agsaludsod ken kuana. Dimteng da ijay Capernaum ket idi addanan iti balay sinaludsod ni Jesus kadakwada. Anya ti pagsusupyatan nyo iti dalan. Ngem saan da ang nagtagtagari. Tapudno met ang nagsusupyat da no siya sino kadakwada ti kangrunaan. Nagtugaw ni Jesus. Inayaban na dagiti 12 nga adalan na sana kinuna kadakwada. Tiag tarigagay nga isu ti umuna masapol nga agpaudi. Ket tiag serbi iti amin. Nangala iti may sang ubing ket pinatakder na iti sangwananda. Kalpasan na, sinaklot na, sana kinuna. Ti umawat iti may sa kadagiti kakastoy nga ubing gapu kanyak, siyak ti awatan na. Ket ti umawat kanyak, saan lang asyak ti awatan na, no di pa'y ket tinangibaon kanyak. Kabsat, dito manapo ti Ebanghelyo para into nubigat, 25th Sunday in Ordinary Time, makisang 15, Domingo iti kadawyan at tiyempo. Mark chapter 9 verses 30 to 37. Dito nga jay istorya, dagiti 12, dagiti disipulos, dagiti adalan ni Apo Isus ket nagsusupyat da, nagaapa da, gapu iti agkukontes da no sino iti kanyada ti dapat nga kangrunaan aginunada ti posisyon no agbalinto nga ari ni Apo Jesus. So they were thinking of an earthly kingdom kat no kunam nga kingdom idi masikat ka no sika di jay sumaruno nga leader ken ni Apo Jesus. So kasi ti pagsusupyatan da kasla nga among them gapu ta isuda iti kakadwa ni Apo Jesus tong nga agturay. Kata, siyempre, siyak ati ko, siyak ti right hand ni Jesus, kakasday siguro ti pagsusupyatan da. So, they were quarreling. Didiscuss da no sino kanya da ti umuna nakaungat ni Apo Jesus, kat iso da ito Apo ti konteksto na, da ito nga ebanghelyo tayo. Iso da ito iti gapuna, nga nangalan ni Jesus ti ubing, kat kunana, etc. etc. Kasday niya. So, raglagi pun tayo nga da ito Apo ti background na, da ito nga ebanghelyo tayo para into no bigat. Ket kakabsat ken Kristo iti karawyan nga biag tayo ket numisan ket kazet ti pagaapaan nga agpaso no sinno iti kangrunaan no sinno ti kangatwan kanya langay nga adda ti pride kas lang nga adda iti nainlubungan nga panagbiag nainlubungan nga ugali nga talaga iti numisan ket makadadaal kada tayo ore Kristiano tayo ket kayat tayo nga datoy ti matangtangan kayat tayo nga datoy ti umuna kayat tayo nga datoy ti nakaposisyon kayat tayo nga datoy ti nabaknang kayat tayo nga datoy ti matangtangan kasi so adda kanya tayo nga dijay kasla because of our fallenness because of our being human ket kasla nga dijay iti maysa kadagiti weakness tayo adda nga talaga ti pride adda ditoy nga Dengay kaya tayo datayo ti sentro ti attention. So among the disciples kasi ti weakness da. Can you imagine dagiti 12 disciples of Jesus Christ ka agaapa da gapu iti dayta. Ina. Amoy ada ti version ko iti istorya ni Saint Paul. If you remember, Saint Paul has a story about the same nga kastoy. Ada ti istorya ni San Pablo maipanggap kadagitoy nga inungtan na dagiti kikristyano idi gapu ta kasengarod. Iinunada no sino iti kangrunaan kadakwada. Ada ti istorya dagiti different parts of the body siguro nangagyud ito ng homily kanya nga kasimot lang parable da ito ya so istorya lang nga ito nga makita tayo di ay message namat da ito nga ebanghelyo nya no sino ti kangrunaan. So one day dagiti different parts kanu ti body kat nagsusupyad damat no sino iti kangrunaan kadakwada. Of course kunani ulo
gabuta isunat agpanpanunot, idi syakti kang kangrunaan, tano awan na agpanpanunot, edi awan na, syakti mang control according to science, iti different parts of the body. Noon kung nga ikuman ni imang agkuti, agkuti deta, syakti kang runaan, aparte ti bagi, kunana. Remember, this is a parable, so we take that in this context. Kaya't kunamat ni ngiwat, ay haan na, ori ada ka nga ulo, no anak nga mangmangan, matay tayo amin siyak mati importante ta, syakti ang ngal-ngal jay makan, syakti mang ipaunag di makan, so nga no awanak, awan ti agsao, etc. Kunana, ngam kunada manan amin, ay awan na, syakat importante kunati chan siya, syakti ada di sentro, syakti manggiling nita kanam, sikang ang iwat kadta, kunana, so nga nagririda nga karkaro, kat kunamat de saka, ay sakati importante, syakti mangbabagkat kada kayo amin, apay anyo amon, o ay nati pangiturungak kada kayo, isot papanan nyo, kahit ko itulid ko na kayo, kung kunana pa'y kanoy na. Kahit manay na yun nanan, day problema da, imbes nga maurnos kat haan, gabuta, di siya nga rod, kasada gito'y disipulo nga, pagdisgasan dan, no sino kanya da iti, kangangatuan, kaimportantean, kapapatgan, niya, kangrunaan, ginunada ti posisyon. Kahit according to this story, kahit kinmarkaro di apa-apa da, kinugtaran kanon ni saka, ni ulo, ni mata, kinusilapan na ni tiyan, ni ima, inpungot na ni ulo, etc. Nag-aapa da, idi madama kanong ag-aapa da, kat na danangag da nga basit nga boses, nga kunana siya, ti ka importante yan, kunana kat idi nakita da, ni kimot, kat kunana ay sika, basit, nagngisit, agangot pa'y, kunada, so yung kinatkatawan na kano, so nga pinmanaw, can you imagine body without an anus, so pinmanaw kano iso na according to this parable, and intultuloy na nga nag-apa, and intultuloy na nga discuss, and you know what happened, no awan iti anus, iti may nga tao, no awan iti kimot na, han nga rumor day rugit, kat mapoison da, so nga dagitoy nga members of the different body, kat kinmapsod da, gabutan na poison da, at nagabuta awan nga rumoran day rugit ti bagi. So kung ni mata nga makikita, kunana idi, anan nga makikita, napon din itiyan, nga kunana manggiling iti makan, awanan niya, ni ulo nga kunana nagpanpanunot, awan ni saka nga kunana nga mangipag na, awanan niya. So nga, na-realize da di mistake da, kat inayaban da kano ni kimot nga nagsubli, kat they lived happily ever after. Simple lang nga, istorya nga very clear gamin the mensahe na the more that we criticize others and the more nga ipangato tayo ti bagi tayo, the more nga datayo kat madadal. So in the community, in the church, dito nga simbahan ni Apo Isus, han nga kasay iti estilo na. So that's one of the lessons of our story. So nga ituloy tayo nga kitaan dito istorya ni Apo Isus, kat makita tayo nga diya iti napinta sa mensahe na that in the church, in the kingdom of God, iti pagarian ni Apo Diyos, no sino iti kababaan isuti nangato, isuti kasla kababaan. Kasla nga mabalbaliktad, Dema ti mensahe na exactly dito nga naibasa tayo. Dito nga ebanghelyo, tapno mas maawatan tayo kat ikomparak iti daduma nga version na, iti version ni St. Mark, ni St. Matthew, and of course, dito'y St. Luke nga isuti in basa when St. Mark so iti version ni St. Matthew kunana parehas mo lang ti sitwasyon na susupyat dagiti disipulo no sino kadakwada iti kangrunaan iti pagarian ti langit. So remember the context, agiinunada iti posisyon ta asidegan nga agbalin nga ari ni Apo Isus ti panpanunuton dakat kasladay ari nga dito'y lubungan, na inlubungan, nga agtugaw ka iti tronom, ada dagiti babaw na, ada dagiti nangat-ngato, ada dagiti nabababa. So, tisungbat ni Jesus, dito'y nga panagsusupyat dagiti disipulo, kat dito'y iti version ni St. Matthew, chapter 18, verses 1 to 5, lagligipan nyo, di kay ito makastarak iti pagarian ti langit, no di kay agbalbaliw, ken agbalin akas kadagiti obing. Siya sino man nga agpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing isu ti kangrunaan iti pagarian ti langit ket siya sino man nga umawat kadagiti kakastoy nga ubing gapu kanyak siyak ti awatan da. Diya iti version ni St. Matthew iti daytoy nga St. Mark nga gospel reading tayo. Iti met version ni St. Luke chapter 9 verse 46 to 48 kunana kinunana Jesus ti umawat iti daytoy nga ubing gapu kanyak siyak ti awatan na
Ket ti umawat kanyak, awatan naman tinangi baon kanyak, ti kanunumwan kada kayo amin, isu ti kang runaan. So, no kitan tayo dito 3 versions, ket almost the same iti ibagbaga ni Aposos. Nagsusupyat dagiti disipulo no sunuti kang runaan, binagbagan ni Aposos isuda nga dapat agpakumbabata iti ebanghelyo tayo para ento nabigat tinbaga ni Aposos ti agtirigagay nga isu ti umuna masapol nga agpauri ket agserbi iti amin. Tapos na nga lang iti ubing pay nga props na ket sana kuno na ti umawat iti maysa kadagiti kakastoy nga ubing gapu kanyak siak ti awaten na. Iti version ni St. Matthew kunana, siya sino man nga agpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing, isu ti kang runaan iti pagarian ti langit. Ket ti siya sino man nga umawat kadagiti kakastoy nga ubing gapu kanyak siak ti awaten na. So kakabsat adumdum ngeg nang nangro kada kayo nga makigimong into no bigat no ag-share kayo mabalin nga daytoy iti punto i-point out yo iti daytoy nga prayer meeting yo into no bigat nya day inaramid ni Apo Jesus. Remember dapat klaro kada tayo nga ti background na daytoy nagaapa, nagsusupyat, nagiinno na dagiti disipulos nga kunada ay siya ati importante kasla da istoryak datay nga different parts of the body nya nga kunadang asyak ti importante, siyak ti nangato, siyak ti kasla, siyak agiinno nada. Dahil ti konteksto na. Isu nga ni Jesus, binagbagan na isu da, kasla nga inungtan na isu da, han kayo kumaakasta, niya. No kayat yung nga da kayo ti kang runaan, da kayo bumaba. No kayat yung nga da kayo iti umuno na, da kayo agpaudi. Ken tapno malagip dagiti disipulos ti daytoy nga mensahe ni Apo Jesus, nangala isu na iti props, nangala isu na iti basit nga ubing, little child, niya. Ubing lagarudan, basit. So kayat na sawan, importante dito nga term, basit nga ubing ti inala ni Apo Jesus, small child, little child. In kabel na iti sango na, sana ko na, unless you turn and become like this child, you cannot be part of my kingdom. Nga, siya sino man, ngagpakumbaba, ken agbalin, akas iti dayto nga ubing, isu ti kang runaan iti pagarian ti langit, kunana iti version ni San Mateo. Nga, siya sino man, nga agpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing isu ti kang runaan iti pagarian ti langit. So that is the main message of our gospel reading for tomorrow. Ngam ti question kat apay nga tanga ti inusar ni Apo Jesus nga props, apay nga tanga ti inusar na nga tapno mas maawatan dagiti disciples na de mensahe na kat ubing ina. So kitaan tayo no ana ti ubing, especially during the time of Jesus Christ nga tatakat adu ti ubing medyo sabalin ngam di time ni Jesus Christ basit nga ubing is a symbol of something. So nga kitaan tayo man daytay na gusarak manan iti acronym. Siya mahiligak ti acronym. Tati kayat ko dagiti agdengdengeg kat ma-remember da ko ma daytoy nga acronym. Iti mayat iti acronym. Dati pagmayatan na adamat ti pagmadyan na. Kunada iti raduma acronym kat kasla nga simplistic unay nga para kanya kat medyo effective kadagiti common tao ina. Agsubli tayo, kalpasan iti sa magmamano apalagip, tani makita kat tempo nga intay ag-break.
540 on your radio. Agsubsubli dito yung programa to Adal Pamati Katoliko, Catholic Faith Formation of the Diocese of Baguio. Manan Shakti Kapsatyo, Father Jeffrey Abado. No da po iti salud studio, suggestion nyo, wano topiko nga i-suggest nyo nga iso iti explain tayo iti dito yung programa kat i-text nyo lang 0961-248-3856 0961-248-3856. Kat nalipatak ngayon announce tayo nga no first Fridays month iti bulan kat ada po iti formation dagiti devotees of divine mercy. Importante apo dito yung devotion kan importante dito yung formation nga po da kasi in bagak tatay the devil knows nga dito nga devotion kat very powerful as promised by Jesus, di ba? Dito kano ti last resort of our salvation. Kat importante dito yung devotion, importante ang maawatan tayo tapno ibiyag tayo iti mensahe na naibasar mo't lang ay jay Biblia di panangaasi ken panangpakawan ni Apo Dios no lagit di agtalag tayo ken kuana ket agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo mapantoy ag-confess ken ag-communion. Ngam dito man devotion tapno madadaal ket adaman ti deception niya so amo tayo dito yan kaspregan ko ma dati Maria Divine Mercy dati Book of Truth da nga pang deceive nga talaga iti kinapuno because kasi nga ti deception han mo nga deception gayam ti tao nga na-deceive ti amuna nga kitkitan na it's the truth. Can you imagine Book of Truth kasla agpaisupima na ta Book of Truth nga ron. Ngam that's what deception is all about. When a person is deceived ti amuna kat di deception na iso ti usto ket oyawon na di mangibagbaga ti usto. Isu nga always the Catholic Church has a warning. Tapnohan tayo nga maisina iti truth. Tapnohan tayo maisina iti kinapudno. Tapnoan na tayo ma-deceive iti enemy of the church, enemy of God. Masapol nga, always ada po ti guideline tayo. So, Bible, tradition, ken magisterium. Diay. So, once kinontra ti may nga tao dito ay delikado daytan. So, again, because of this, kat ada iti problema nga we want to solve. Di ibagbak tatay. Okay, going back, apo, kat daytoy, kuna ni Apo Isus. Iti version ni San Mateo, Saint Matthew, chapter 18, verse 1 to 5, kuna ni Jesus, laglagi pa niyo, adi kay tumakastrak iti pagarian ti langit, no di kay agbalin, kanag balbalyo, akas kadagiti ubing. Siya sino man nga agpakumbaba, kan agbalin, akas iti deto nga ubing, iso ti kangrunan iti pagarian ti langit. So, di dito sungbat ni Apo Isus, iti dito nakita na nga pa nagsusupyat, panagaapa, dagitoy nga disipulo nga, siyak ti importante, siyak ti number 1, siyak ati kasay, siyak ati aday siya makanawan ni Apo Isus, no agtugaw ito nga ari, kasi ti arami din na dismaya ni Apo Isus, kat kunan ay Apo, dagitoy nga tao. So nga, han kumaang kasta, no kaya ti agserbi, ano kaya ti kangrunan, agserbi kayo, no kaya ti da kayo ti adat singato, agbumaba kayo. So binaliktad ni Apo Isus, kat ti inusar ni Apo Isus tapno malagip da daytoy nga panusuro na ket panang ipatugaw na iti sangawanan da iti basit nga ubing sana kinuna kadakwada laglagipan yo adi kayto makasarek iti pagarian ti langit no di kay agbalbalyo ken agbalin akas kadagiti ubing imbes nga ayunan ni Jesus dagiti pagaapaan da kasla nga inala na daytoy tempo tapno bagbagaan na isuda. So nga ti critical ditoy ket apa nga ubing? Ano ba ti meaning na dahita ng ubing? Ada ti meaning na dahita. So I would like to use this acronym CHILD. Tapno i-explain to yun no anya iti meaning ti ubing. C is carefree. Carefree. Ti ubing man kat carefree. Han nga careless sa bali ti careless. Carefree kat diya ngay awan iti pagdandanagan na. Kasi ti may isang ubing. Nga kaskat niya po dos. Awan ko ba ti pakasiknan tayo? Awan ko ba pakakumikuman tayo? Adamat matlang data iti Bible, for example, Matthew 6:25, do not worry about your life. Hanggang agdandanag ni Apo Dios ti balaken ka no anak da ka ni Apo Dios. Kasla de ubing nga di nga agtalag kinitatang na bahala ni tatang ko kanyak. So kasay iti carefree na no ti masang ubing awan pagdandanag kanak isaganan ni tatang ko na isaganan ni nanang ko neta. Kasi kuma ti relasyon tayo kini Apo Dios nga kasla ti relasyon iti basit nga ubing iti tatang na iti nanang na nga bahala. So awan ti pagdanagan na awan mo ti ubing nga ayo apanak makipurdia apanak agbirok ti kanak
kasay haan nga kasay tubig. So that's the meaning of being carefree. So is dito may isang obing na Matthew 6:34, do not worry about tomorrow. Ang kayo madanangan into para into bigat. Matthew 10:19, do not worry about what to say. So aro apo iti teaching ni Apo Jesus, teaching ti Biblia may panggap iti being carefree. Martha, you are worried about many things. Kunan ni Jesus iti Luke chapter 10 verse 41. Ado ti pakakumikuman na sung apan nakit ni riririan ni kapsat na nga Mary nga ni Mary kat awan ti kaslaahan nga agdandanag ni Martha kat madandanag ala ana nga ti ipakan kadigito nga bisita ngam ni Mary kat adja nga agtugtugaw nga agdengdengeg ken ni Apo Jesus kusong ako na ni Apo Jesus ken ni Martha ado nga ti pakakumikumam relax lang kasay so kasay man ti may nga makitak iti may sang obing ada nga ti pagka carefree da ulit kan nga careless sabali di careless ta awan han nga gananad sabali di niya ti carefree kat gaputi talok mo kini Apo Dios bahala iso na ada ti COVID bahala iso na nya ngam han mat nga carelessness nga mo baga nga bahala ni Apo Dios katan kamat nga agmas han kamat nga agananad han kamat nga lumisdisi han kamat nga ag social distancing sabali di ti carefree kat basta gapu iti talok mo kini Apo Dios bahala ni Apo Dios. So di ay man ti may isang symbol iti ubing. So ako na ni Apo Dios agpaiso mata nga talaga no Kristiyano ka ag talaga kini Apo Dios awan iti pakakumikumo. May kadwas H man kat ti ubing man kat symbol of humility. Kinapakumbaba Apo iti isim simbolo na iti may isang ubing so nga inala ni Apo Dios dito yung may isang ubing basit nga ubing sa nga tugaw day sang waran agbalin kayo ko mga kastoy ang kayo nga agaapan kayo nga agpapalangguan ang kayo agiununan no sinuti kang runaan. So dato nga ubing kat simbolo iti humility. Ti ubing man kat meek, modest. Whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom of God. So nga kuna ni Apo Jesus. In the Bible, there are many teachings about humility. And yeah, Jesus was humble and became man. Kuna ni iti Philippians chapter 2:8. So ni Jesus tubay, putpuno a Dios, nagpakumbaba, binmaba, nagbalin nga basit nga ubing. So nga dati santo ninyo tayo, dati meaning ti santo ninyo. The meaning ti little baby nga di jay kat ipakita na day kinapakumbaba ni Apo Dios nga ni Apo Dios big but became little. Iso nga nangalat ti basit nga ubing, symbol to humility. Da kayo kat imbes nga padakalan nyo iti ego yo, padakalan nyo iti bagyo, kita nyo nga basit kayo. It's a symbol of our being little in the eyes of God. So di man humble. Ti ay man kat before the I kat kunana iti Proverbs 11:2 kat with humility comes wisdom. So nga importante iti Biblia iti kinapakumbaba. Tano napakumbaba iti may sa tao it's that no napakumbaba ka it's that entry of the other virtues in ti humility. So nga wise ti may nga humble ta palting kan kuana dagiti sursuro ni Apo Dios. Ay kat innocent. Ti may nga ubing nga basit simbolo ti kina-innocent ti ubing kat awan ti paplanon na corruption data awan ti paplanon na agtakaw awan ti paplanon na nga mortal sin. So a symbol of innocence awan nga ti amo na nga agluko noan na ti usto usulatan na uncorrupted by evil, sinless, harmless, not worldly. Di man iti may sang ubing disinteres man kat iso na natay iti at the age of 24 kat was uncorrupted by this world. They never plan to do evil things, free of malice, dagiti ubing, kasla kini Saint Therese of the little child, yeah? Saint Therese of the child Jesus. So, diya, iso nga child Jesus, kabutan ni Saint Therese, kasla nga, tinulad na, no, anya nga talaga, dati ibagbaga ni Apo Jesus nga, you must become like little. So, nga ni Saint Therese of the child Jesus. Little, the spirituality of littleness. Okay, so nga TL, sumaruno kat little nga literal, little, basit, yubing kat basit. Unlike tayo nga adult, dumakal tayo. And, dingor, di bagapakta tayo nga, the spirituality Saint Therese of the Child Jesus, the spirituality of the little way. Nga ti ubing man kat ti pakaragsakan na dagiti babasit lang nga pambanag. Kasi kumati Krisyano, nga di chay, saka lang naragsak no ada milyon-milyon mo, saka lang naragsak no ada ti dakkel nga balay mo, saka lang naragsak no aduti sa likwam. Yeah? We can be happy about the little things in this life. Kasi kumain niya, little. Kasi iti ubing. So kaya kayat ni Apo Diyos, iti kadagiti sumurot kaniwana, han ka lang nga naragsak, no sika ti number 1 nga mong my disciples. Haan.
No na lang tibasit nga naitid ken ka nga grasya agragsak ka kuma. Small in size, degree or quantity ti kahit na sa one ti little. Children can care about little things. So dagiti ubing kat they care about little things. Kunani sa interest of the child Jesus, even picking a little day karayom isublim iti nakatinagan na, no ada na tindag nga karayom isublim din nagapuan na, little thing lang data. But kunani sa interest, oray basit nga banag no inaramin mo data, makapasanto data so long as you do it out of big love. So the spirituality of the little way in this world dagiti babasit bang banag timang pasanto kada tayo. Di man kat dependent, ti ubing kat dependent niya na experience nga dito ili ubing na minsan sinmurot kami kinitatang ko na pan nag-ergan sinmurot kami kanya na kadwak ni ading ko kat ada di bantay nga napanan na ada sinurot na nga bilit nga pan ano pan inbate na kami ti may isang lugar kat kunana agyan kayo dito urayan dak kat urayan mi nabaya nga ngagsubsubli siguro nakaadayo iso na kada kami han mi amono ano ta surutan mi ni tatang mi wano agawid kami baka may awan kami. Ayan na nga ti aramidon mi. So dahil ti kayat na nga ti dependent, kayat na sa ti dependent nga talaga ti ubing dependent iti tatang, dependent iti nanang. Kasla nga masapol nga ada ti tatang, masapol nga ada ti nanang nga mangaywan kanya na. Kat gazet tayo mat kumakin ni Apo Diyos na we need to be dependent on God. Iso na ti tatang tayo, iti Father tayo in heaven, so nga we need to depend on Him. For children to survive, they totally need their parents. We need this kind of attitude when we relate to God the Father in heaven. Saint Teresa of the Child Jesus depended also on God the Father in heaven. He depended on nagdependar iso na kadagiti datuma. So di man apo iti kasla nakita nga simbolo iti maysong ubing so nga kunan ni Apo Hesus iti ebanghelyo ket kunana laglagi pa nyo adi kay tumakastra kiti pagalyan ti rangit no di kay agbalbaliw kan agbalin akas kadagiti ubing. So nagpintas unay dagitoy nga palagip ni Apo Hesus niya. So nga ibiyag tayo kumaretoy napintas daytoy ket umanay siguro detang entay pagpanpanunutan may panggapit ebanghelyo into no bigat kakabsat ken Kristo niya. Ulitak tinambaruan nga adal na daytoy ket agbalin tayo kumakasla kadagitoy childlike han nga childless nga being childlike han nga being childish nga kunada niya. So bali ti childish kanu kan childlike ti childlike kat di ay dito in bagak nga attitude ti may sang ubing carefree, humble, innocent, little ken dependent. Kasi man nga talaga ti ubing kasi ti kat ni Apo Hesus nga pagbalinan tayo kuma. At napipintas mo dayta no carefree ka awan ti pagdandanagam dayta kat ugali dagiti adult dagitan nga conformity pakas kumikumanda niya. Ken masapol nga napakumbaba tayo, masapol nga inosente tayo kahit nasawan han tayo ko mga agadal kadagiti danadagsan nga basbasol kasi mati ubing ina inosente awan ti amuna nga manglukluko kasi. And then the spirituality of the little way, little things matter, little things can glorify God, little things when done with great love can also make us holy kunani Saint Teresa. And dependent tayo kumakin ni Apo Diyos. Kasi ti ubing nga dependent ka ni Apo Diyos. So ibiyag tayo dito kumakat mabendisyonan tayo. Okay, apan ko ituloy nga rod, po iti panangibasak, kung ano pa nang-explain tayo, dito naibati nga topiko tayo, the second commandment, na very important mo dito nga topiko, masapol nga amuan tayo, kan ibiyag tayo kumada dito apan rasuro, tarong isan katahan tayo ngay nga amuti meaning na dito second commandment, nagpintas nga bilin ni Apo Diyos nga gaputa, siguro tayo nga amo kat di tayo maibiyag. Ulitak, no amom, ibiyag mo, mabendisyonan ka. So, we go now to another topic. We continue our topic on the second commandment. Dahil maikadwa apo nga bilin ni Apo Diyos. Tisos ko tataman kat dito'y katekismo para kadagiti Pilipino a Katoliko. Of course, I already began talking about this. Idi nga napintas mo no intay basaan manon dito'y. No anya ti meaning na dito'y second commandment. Title na dito'y iti page 316. Ito dito'y katekismo para kadagiti Pilipino a Katoliko ket iti page 316 daytoy ayan na daytoy second commandment may kadwa abilin ni Apo Dios. Iti paragraph 893 kunana ditoy kakabsat ken Kristo ibasak samto tayo explain na iti daan atulag kunana ditoy. Nayepkas ti may kadwa abilin kas kasto iti panakaiyepkas panakaisurat na daytoy nga linteg may kadwa nga
lintag bilbilin ni Apo Dios. Di mo aramaten tinagan ti Apo Dios mo iti bareng-bareng. De iti second commandment may kanwa abilin niya. Di mo aramaten tinagan ti Apo o Dios mo iti bareng-bareng. Iti English kat thou shalt not use the name of your God in vain, bareng-bareng. Niya. Lain nga nasantuan anagan dayta isungahan mo usuran iti dakas nga banag na. So nga inteman amon no anyati kayat na asawon dayto ita adungay ti explanation na dayto kasla simple lang nga commandment lang nga tinagan lang ni Apo Dios iti hanmong usuran ti amo tayo kat ti meaning na dayto kat han ka nga hamo ibalbalikas nga dakas nga adu pay gayam ti mas naununeg nga kay papanan na nga uray han tayo nga usuran tinagan ni Apo Dios iti foul language sa kunada iti dakas sasao ngam han lang gayam nga dijay iti kayat na asawon. So nga intay adalon dayto itapno han tayo nga maging guilty baka kit di guilty tayo iti dayto niya. Exodus chapter 20 verse 7 ken Deuteronomy chapter 5 verse 11 apo iti nakaisuratan na dayto nga second commandment of God nga kunana di mo aramaten tinagan ti Apo Dios mo iti bareng-bareng. Thou shalt not use the name of your God in vain. Nasantuan tinagan na importante dayta nadyusan dayta sungahan nga basta-basta ti panangusar mo itinagan ni Apo Dios kunana jay. Ibilin na iti panagraem iti nasantuan anagan ti Dios. So dayto nga second commandment, dayto nga maikanwa bilin ni Apo Dios ket ipalagip na kada tayo arespetuan tayo kuma raemen tayo. We need to respect daytoy holy name ni Apo Dios. So amon tayo no anya tinagan na no nati kayat na sawan daytoy kataraaman tayo. Daytoy anagan ni Apo Dios ket mangibagi iti Dios mismo nya tatinagan na iso na mismo. Maragip yun de example ko idi nga idi ubi nga kat luklukon da tinagan ko nga Jeffrey tinagan ko nakapinpintasan nga nagan Jeffrey nga idi ubing kami kat gaputa marigatan dagiti daduma nga mangiprons kat jeep kunada kanyak mahas asarak idi nya. So oray nagan ko DJ basbastosan da syakti mabasbastos lakas siya iti kahit na sawon dati explanation dati nga katikismo tayo nga kunana nga ibagi na ti Dios mismo. So nga no inaramid mo inusar mo iti bareng-bareng nagan na ni Apo Dios mo suno mismo iti kasla nga binastos mo binareng-bareng mo kasi man iti nagan representar na jay akin nagan tinagan ko representar nak. So nga no inusar da tinagan ko Jeffrey Abado iti dakas siyak tinapadaksan ijay. So that is another meaning of using the name of God in vain. Hantayo nga mabalin nga usaran itinagan niya po Diyos iti bareng-bareng. Nasantuan anagan dayta so nga hantayo nga usaran iti business, hantayo nga usaran tapno agkwarta, etc. Na bareng-bareng tigasay. Ituloy tayo basaan, iti positibo awagas, tungpalan tayo dayto abilin tunggal, ulitan tayo ti teksto ti Propeta Isaiah, iti aklamasyon ti Eucharistia. Santo, santo, santo ti Apo a Dios dagiti amin a parswa ti langit ken daga napnuda iti pakaidaydayawam. Ya? So nga kay nasawan usaran tayo lang itinagan ni Apo Dios tapno idaydayaw tayo isuna niya. Diyay iti number 1. Ta Dios nga rod isuna ket no umawag tayo ken kuana, umawag tayo lang kanya na no dayawan tayo isuna. Kasi niya kasano nga tayong explain tayo dito basta sapay kumata klaro dito nga we only call on God to worship Him kahit nasawan. So nga dito Eucharistic acclamation nga kunana santo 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 ti Apo a Dios dagiti amin na parswa ti langit ken daga napnuda iti pakaidaydayam. So nausar tinagan ti Apo ngam ti panakausar na iti daytoy Isaiah chapter 6 verse 3 ket tapno maitan-ok isuna. Nya inawagam ti Apo ngam tirason nga inawagam tirason nga inusan mo dinagan na ket tapno idaydayaw mo isuna. So kakabsat ken Kristo naglawag nga diay iti positibo in a positive sense ti araramid na dayto nga commandment number 2 kada tayo ket awagan tayo tinagan ti Apo no agrukbab tayo lang ken kuana no agkararag tayo lang ken kuana no adda tayo iti misa. Nya iso nga ti padi na isurwan iti kasay nga da kami nga padi nasurwan kami nga usaran may tinagan ni Apo Dios iti liturhiya lang na han nga conformity pakausaran na dayta. Ituloy tayo basahan iti paragraph 894 kunana ngem mapagduadwaan
no maawatan ti kaaduan a Katoliko Pilipino ti sibubukel a kay papanan daytoy abilin. Isuri ti problema ulita kanya. Amo tayo ti second commandment ngam han tayo kunumisan kat han tayo amo ti deeper meaning na, ti deeper application na. Tapara iti kaaduan kasla kayat laang nga ipawil ti bilin ti panangaramat itinagan ti Dios wenno ti ni Jesus iti panagunghet wenno panagaramat iti nagubsang asao ken panagbasawang asaan a may tutup iti maysa a disipulo ni Jesucristo. Diay nga iti bagbagat tayo nga ti amo ti kaaduan na Pilipino Katoliko daytoy second commandment iparit na lang nga aramidem iti dakas DJ ngay han nga napintas nga panangisao itinagan ni Apo Dios. Ti amo ti tao diay ti meaning na ti second commandment. So nga deception DJ tahan lang mat nga DJ ti meaning na daytoy second commandment kakabsat ken Kristo. Han nga kayen nga sawon nga gaputahan mo inususar tinagan ni Jesus no nakaawat ka, no makiap-apa ka, wenno sabali ng usaram kat you are already putting into practice datoy second commandment. Haan adati na ununag nga kay papanan na daytoy kunana daytoy. Iti technical a panangawat kayat naasawan panang talikod iti panagbasawang addaan gura a panagsao may panggap iti Dios ken sa santo. Ti literal mat kiti nga kayat nasawan kat di dyan no makaungat ka han mong susaran iti nagan ni Apo Dios. Di Ilocano na dito kat medyo naunog panagbasawang kunana niya. Ti panagbasawang kakabsat ngay ken Kristo kat di dyan ngay usaram tinagan ni Apo Dios no makaungat ka no ong-ongtam di anak mo kat sabali inusar mo tinagan ni Apo Dios. Di ti panagbasawang literal diay iti maysa kadagiti kay papanan na dito second commandment nga hantoy nga susaran tinasagraduan tinasantuan anagan ni Apo Dios iti tiyempo nga agong unget tayo. Ya ulitak ti panangusaran pakausaran lang tinagan ni Apo Dios no ibalikas tayo dinagan na ijay lang kuma liturhiya, ijay panagdaydayaw, ijay prayer. So ngano nakaungat ka, inusar mo tinagan ni Apo Dios. Ket dakas adayta apeng inusar mo kat madama ka nga agong unget, hang ka nga madamang agkarkararag kun agworship kun agdaydayaw kini Apo Dios. So diay ti panagbasawang ket talaga nga madi iso nga talikodan tayo kunana ditoy sursuro iti katekismo tayo. Ken may kadwa ko na kat panangilunod, ya? Panangilunod, panagkidaw iti dusa para iti sabali. So di jay iti may nga Islam narabaw nga pudno nga kaipapanan na dito second commandment. Nga ti panangilunod kat maikontra iti second commandment. Amo to iti panangilunod kakabsat ken Kristo, day panang curse niya, matay ka kuma kakasay. So di ay kat maikontra mat lang iti second commandment. Karkaron no usaran tayo nga talaga itinagan ni Apo Dios. So kunana to'y panangilunod. Ti panangilunod kay kat panangkidaw iti dusa para iti sabali a tao. So no siya kat kidawak madusa daytoy a tao, agsakit ka kuma, wano na ti wish mo kanyana, no anya iti inbagam tapno mapasamak amadi iti daytoy a tao, maikontra dayta iti nagan niya maikadwa commandment. Kunana pa ditoy ken panagsapata iti ulbod false oath kunana iti CCC mat daytoy nya panangsapata iti ulbod dengay agsapata ka nga kapaso di jay kasprigan na ipatugaw ka nga politiko sigati may sang mayor ikabil mo pa jay imam jay Biblia saka agsapata sakat kastoy anak tong agkurkurakot ngam nagkurakot ka gayam di jay panagsapata iti ulbod da kami nga papadi aring na nagsapata kami mo lang. So we need to be faithful to our promises. Insapatami data. So nga dapat ibiyag mi no anya ti insapatami. Ti panagsapataman kakabsat ken Kristo ket panangaramat itinagan ti Dios tapno panagnakan ti saan apudno. So diya ti panagsapata iti ulbod na. So nga tapno mamati dagitoy at tao isapatak itinagan ni Apo Dios nga kunwari siya ket kasay. So diya iti iparit may nga iparit iti second commandment. Ati may kadwa bilin ni Apo Dios iparit na dijay bawal dakkel mortal sin nga kun kunam nga itinagan ni Apo Dios da siya ket kastoy ti kasay ti false oath nga kunana iti CCC Catechism of the Catholic Church paragraphs 2148 ingana 52 nya false oath panagsapata iti ulbod kinaulbod a panagsapata. Adati panagsapata nga pudpudno kaspergan na kami ngaron nga papadi ket nagsapata kami nga kasto iti ibiyag mi
We need to be obedient to our bishop. We need to live poverty. Kakasya niya. We need to live in chastity. Kasi insapatami dagitoy. So nga, ibiyag mi dapat dagitoy. Agpaiso, iparit ti may kanwa abilin iti panangaramat iti kastoy akita ti panagsao. So dagitoy a panagsao, iparit apo iti may kanwa abilin. Day panangitalikod iti panagbasawang, panangilunod, dakas di jay, panagsapata iti ulbod diyay na. So nga iparit di ti may kadwa abilin da ito day iparit na kaday panagbasawang, panangilunod, ken panangisapata iti ulbod. Kas mabasa tayo iti surat ni San Pablo kadag iti taga Efeso, kunana dito'y katikismo tayo, di met tumutup nga agisawang kayo kadag iti naalas, minamaag wenno narugit a balikas. Kunana ti Ephesians chapter 5 verse 4. Ngem, daytoy kaditi si bubukel kay papanan iti may kadwa abilin. Ya, ti solusyon na daytoy katikismo tayo kat apay daytoy lang nga ta ti meaning na ta para kadag iti Pilipino demat iti kasla nga narabaw dayti immediately nga mapanunot na no basaan daytoy bilin ni Apo Dios nga di mo aramaten tinagan ti Apo a Dios mo iti barang-barang. Kat para kadag iti kadwa na Pilipino a Katoliko ti panang kita da ti meaning na daytoy immediately automatic kat di jay nga rod panagsao iti dakas, panangilunod, panagsapata iti ulbod, etc. Ngam di jay nga ta, ti question ko, di jay nga ta, ti kayat na lang sawon, karkarotan na ibaga ijay Biblia nga dapat anto yung aramidin na gito nga dakas nga aramid. Panangusar iti naga niya po Diyos iti kinadakas. Agsubli tayo, kalpasan iti sumagmamano a palagip manan kakabsat ken Kristo.
Kat may sapay nga immediately nga mapanunod tayo kat de panangiluno, de panag curse niya. Panangikid daw iti dusa, iti dakas, kadag iti dumata tao, itinagan ni Apo Diyos. Diyay na, dakas di jay. So, di nga ikararag mo nga, imbes nga mabendisyonan, imbes nga mayat, mapasamak di nga tao, kat i-wish mo nga madadal. So, immediately di di mapanunod tayo. Wano, may nga paparunod tayo kat di panagsapata iti ulbud nga kuna mga in the name of God, isapatak, nga siya, kaso iti aramid akatahan mo gayam, nga inaramid, dahita iti may kontra iti second commandment. Ngam, adda pa'y nga tanaw no, guno dyan, belang bati kahit asawan ta, diya mati amuti Pilipino nga, meaning na dahito nga may kadwa abilin. So, tapno mas mapaunag iti panakaamo tayo, kat kunana dahito katikismo tayo, iti paragraph 895, kunana kat tinagan adaman iti naununag aka ipapanan na iti Biblia na adati biblical meaning na iti nagan. Kaya nga magpasumad ito, oray inggan na tatay niya, oray han nga iti Biblia kat amo to yung tinagan kat nasagraruan. Tinagan kat irepresentar ng rudi akin nagan. Iso nga nunagan ti tao da ita, irepresentar na di akin nagan. Nunagan ko kot Jeff di jay kat siyak di jay, irepresentar nak niya. So nga, intay man adalan gamin no anati kay papanan na tinagan iti sulsuro iti Biblia. Amo ti kadwan at tinagan para kadagiti tao iti Biblia, dagiti Hodyo man kakabsat ken Kristo kat adaan iti ni isang sangayan apatag ken bilag niya. So day taman it karkaro di Old Testament, tinagan kat very important han mo nga ibalikas iti nga nagan ni Apo Dios. Ibalikas mo lang iti once a year kan tilang mangibalikas dita kat de padi de high priest during the Yom Kippur niya de panangisakripisyo da niya. Tinagan iti mangitakder iti tao, pagbalinan na apudno ken si bibiyag datoy a tao niya. So tinagan itakder na de akin nagan. Nainaw itinagan ti Dios kas kinaada ti Shekinah ti Dios mismo. Ti Shekinah de dayaw na mismo niya, de glory na. So nga dijay itinagan ni Apo Dios ket nasantuan, mabigbigbig, may daydayaw, diyay. No tumutop iti panakaibalikas, tinagan na no malagip dagiti sa una, agpaiso nga adda ti Dios nga agsasao babaen kadagiti nalagip sa una. Ya, kasi man, no itinagan ni Apo Dios ket dengdengan tayo ti balikas na, adda iso na ijay. So, the power of the name of God. Day nagan na iso na mismo dijay. Ngaro tinagan ti Dios ket sagot na kadagiti tao ti katulagan. Ulitak na ito ko na ito, tinagan kanon ni Apo Dios, sagot na para kadagiti tao a kinatulog na dagiti Israelita. So nga kasi ni Apo Dios, sana lang itad tinagan na iti ayayaten na. So nga, no adat ti kinatulog na, if there is a covenant, then He gives His name. So nga, tinangitidan lang actually, nangiamamuan lang, nangibagaan lang, nangibangalikasan lang ni Apo Dios, iti nasantuan unay, anagan na kat ni Moises, ni Abraham, nagijay, nasasantuan at tao, di ay close na. Kasi hanang ititad, itinagan na, iti dakas ng tao, hanang ititad, tinagan na, iti kabuso na. Kasi ay, niya. Ngarot, tiag sapata, iti ulbod, ang mga ramat itinagan ti Dios, ket panang salungasing iti katulagan, niya. Dito yung katulagan nga usaram lang tinagan ni Apo Dios, iti nasagradwan, iti napintaas, dito yung nausar lang in the Old Testament, sada lang inusar tinagan ni Apo Dios, idi nakitulag ni Apo Dios kadagiti tao na. So nausar lang tinagan ni Apo Dios kadagiti nasasagraduan nga event na nasasagraduan pasamak. Ti isu matlaang kalidad ken bilag tinagan ti masarakan kadagiti manurat iti baro atulag. So iti mat New Testament adamat lang ti kakasay niya, adawan ni San Pablo ti maysa nagkuna himno a Kristiyanuan. Gapo iti daytoy intanok ti Dios iti kangatuan saad. Ket inted na kenkwana tinagan natantanok ngem iti amin anagan. Iti kasta kas pamadayaw iti nagan ni Jesus, nagparintumang dagiti amin a parswa. Ket silalatak nga inpablaak ti amin a tao ni Jesucristo isu ti Apo. Mabasa tayo man dito iti Filipos chapter 2 verses 9 to 11. So uray iti New Testament kasla kuma ni St. Paul in his letter to the Philippians chapter 2 verse 9 to 11, he mentions nga dito'y anagan ni Apo Dios kat mausar lang iti panagdaydayo.
madaydayaw tinagan ni Jesus. Iti kasta kas pamadayaw itinagan ni Jesus. Kas na nga imbes nga Jesus iti dayawam di nagan na. So nga no dinaya mo di nagan na iso na lang iti dayawam. So nga ko na ni St. Paul kat dayawam tinagan na. Apay nga daydayam tinagan na dayta. Gaputa iti Biblia nga ro daynagan kandi akinagan parehas nya. So nga kuno ni San Pablo nga dayawam daynagan ni Apo Jesus ni Jesus mo lang ti daydayawam. So kasay nya nga masapol nga maamuante dito yung aspeto iti Bible. Apay nga kuna ni San Pablo iti dito yung surat na surat na kadag iti taga Filipo dayawam tinagan ni Jesus. Apay nga haan nga ni Jesus nga iti dayawam nga ibagbaga ni San Pablo. Apay kuna na ito dayawam tinagan na. Gapong nga ro di jay nga sursuro nga daynagan kan akinagan iso na di jay nya. So iti kasta kas pamadayaw itinagan ni Jesus agparintumeng digiti amin a parswa. Ket silalatak nga ipablaak ti amin at tao ni Jesucristo isu ti Apo. So you see, kabsat kan Kristo, iti Biblia, daynagan kan di akinagan may maysa. So nga no inted ni Apo, no inted ni Yahweh, ken ni Abraham tinagan na, no inted ni Yahweh, ken ni Moses tinagan na, day bagina actually ti inted na isu na actually in reveal na ti kinasiyasino na iti daytoy na santuan a tao. So no inted ni Apo Dios itinagan na kadagito ita tao gaputa isu na lang ti kaslainted na diay. Again in the New Testament aduman iti mabasa toy lang iti Acts of the Apostles aramid dinya paimbagan da Pedro ken Juan ti pilay iti nagan ni Jesucristo aga taga Nazareth. Okay? So nga imbes nga paimbagan ni San Pedro ken San Juan daytoy apilay babaan ken ni Jesucristo haan babaan itinagan ni Jesucristo. So di jay man iti masapol nga maawatan toy kaabsat ken Kristo nga itinagan ni Jesucristo matlang ni jay. Isuna tinang paimbag han nga jay nagan na matlang ta pinaimbag na babaan itinagan ni Jesus ngem ni Jesus di jay actually. Iti sangwanan ti Sanhedrin nangasaba ni Pedro ket kinunana iti aramid matlang niya chapter 4 verse 12 Acts chapter 4 verse 12 iti intero alubong awan sabali anagan nga inted ti Dios kadagiti tawo a mabalin tayo a pakaisalakanan. So ni Jesus ti mangisalakan kada tayo ngem no apay-apay ngin bagamat lang ni San Pedro nga daytoy nagan ni Jesus iti mangisalakan kada tayo. So you see di nagan ken di akin nagan kat isu namat lang iti entero alubong awan sabali an nagan nga inted ti Dios kadagiti tattao a mabalin tayo a pakaisalakanan. So babaan iti nagan ni Jesus maisalakan tayo. Babaan iti nagan ni Jesus adda iti panakaisalakan. So kasano dayta daynagan na ti mangisalakan haan ta daynagan na ken isu na may maysa. Maysa nga rod a pamati iti idi nga iti panangamo itinagan ti maysa a tao ket panangituray iti dayta a tao. Okay? Diay met inya. Adang iti suro dagiti exorcist nga maysa nga aramidam tapno makangker mo de demonyo ket alaam jen nagan na ipirsaam nga ibagana jen nagan na. Okay? Kasto niya no the exorcist exorcise na diya ada ti demonyo nang lugan ijay ket in the name of Jesus, in the name of obedience, tell me your name. Itinagan ni Jesus, ipagam din nagan mo, no sino tinagan mo sika nga demonyo nga nang possess idreto ya tao. No inbaga de demonyo din nagan na sikamat nga exorcist nalakam nga paikatan di nga demonyo because you already conquered that demon by him giving you his name. Kasi i-explain na dito katikismo tayo. May sa apamati idi nga iti panangamo itinagan ti may sa atao kat panangituray iti dayta a tao. So no naamuak din nagan mo iturayan ka kasi na so nga han nga basta-basta nga ited mo iti nagan mo. Inaramat ni Jesus daytoy a kadawyan a pamati iti panangpaksyat na kadagiti dakas nga espiritu sadyay Geraseno ina. So maarami makita tayo daytoy iti San Marcos chapter 5 verse 9. Kastama ti sao a nagan iti barang-barang ken saan laang nagubsang sao idi ununana kay pabanan na iti panangaramat iti nagan ti Dios iti panagkulam panagkidaw lunod iti sabali panagayab iti dakas nga espiritu
uno panang tagikwa iti bilag tinagan ti Dios tapno dangran ti sabali. So dijay niya kadagiti dakes at tao taulito kanya ti panang ted itinagan kasla nga mausar mo diyay nga akinagan kasi so nga kadagiti met nga dakes kadagiti demonyo at tao gaputan na amuan da tinagan ni Apo Dios kasla nga ilunod da usaran da daytoy anagan tapno mabaon da makaramid da iti dakes. So daytoy explain na daytoy katisismo tayo kastamat ti sao anagan iti bareng-bareng ket saan laeng anagubsang a tao idiun unana kay papanan na iti panangaramat iti nagan ti Dios iti panagkulam. For example, iti panagkulam usaran damat lang tinagan ni Dios ngem iti kinabastos sa paraan nya. So dijay. So panangkid daw iti lunod iti sabali. So in the name of God agilunod da. So nga mausar iti nagan po Dios iti panangdangran iti sabali. So daytoy man iti araramidan dagiti dadduma. So iparit Apo daytoy second commandment. Iti panangituray na iti napalabas agdama ken masakbayan iti makaisalakan ken makawayawaya a kinaadana. Kadagiti ebanghelyo makita tayo iti definitibo apak nangipalting ti Dios iti bagina kas Ama, Anak ken Espiritu Santo. So no kini Moses inbaga ni Apo Dios nga isuna ti I am who am, Exodus chapter 3 verse 14, ibagbaga dayto nga numero iti katisismo tayo ket itimat New Testament in paltiing wenno inbaga in reveal ni Apo Dios nga isuna ket Ama, Anak ken Espiritu Santo. Na kadagiti ebanghelyo makita tayo daytoy definitibo daytoy nga nagan nga talaga pudpuno ang nagan ti Dios iti bagina akas Ama, Anak ken Espiritu Santo. So nga kada tayo nga Katoliko
uh, aside from the Old Testament nga kuna ni Yahweh nga I am who am siak tisyak, Exodus chapter 3 verse 14, makita tayo nga niya po Dios ket may sa ngam Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Kakabsat ken Kristo, karo kada tayo a Katoliko, importante dito itatinagan ti Dios tayo ket Ama, Anak, ken Espiritu Santo niya. Dito ti Santissima Trinidad akon kuna tayo. Babaan ken Jesucristo dito ket na-reveal niya. Kasao ti Dios nagbalin a tao ni Jesucristo, John chapter 1 verse 14. Impalting ni Jesus niya, impalting ni Jesus no sinunga talaga ti Dios nga ti Dios ket maysa nga Ama. We can read this in John chapter 1 verse 18 and Matthew chapter 6 verse 9. Kabsat ken Kristo a nalawag at ti Dios ket maysa nga Ama. So Ama. Ken may kadwa ti bagina ni bagina Jesus isuna mismo ang bugbugtong nga anak ti Ama. Makita dito iti St. Luke chapter 1 verse 32 and the following. Ni Jesus ket isu ti bugbugtong nga anak ti Dios Ama. Ken ti Espiritu Santo da nga imbaon na manipod iti Ama. Makita tayo mat dito iti John chapter 15 verse 26. So apo dagiti bersikulo iti Biblia mangibaga nga niya po Dios ket Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Ama, John chapter 1 verse 18, Matthew 6:9. Anak, Luke chapter 1 verse 32 and the following, and Matthew chapter 11 verse 27. Ken makibingay iti kinada ti Ama ni Jesus. Makita tayo dito iti John chapter 8, 58. Ken ti Dios matlang ket Espiritu Santo. Isu ti inbaon ni Apo Jesus makita tayo iti John chapter 15 verse 26. Kas Kristiyanos kakabsat ken Kristo nga rod isumot iti inbaga ni Apo Jesus daytoy nga no ti Dios nga rod ket Ama, Anak, ken Espiritu Santo masapol nga rod nga babaan iti daytoy anagan nga na-i-reveal. Ulitok day inbagak tataya ni Apo Dios ipaltiing na, i-reveal na, ibaga na, ipadiskubre na no sino isu na maban itinagan na nga isu na kat Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Ni Jesus tinang i-reveal iti daytoy isu nga no kasagayam ti Dios kuna ni Apo Jesus iti Matthew chapter 28 verse 29 ket kas Kristiano kas pasurot ni Apo Jesus baban iti daytoy anagan ti Dios. Nagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, isuti panakabunyag tayo. So, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Bunyagan yu ida iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. So, tinagan ti Dios ket Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Ta isuti ko na ni Apo Jesus, bunyagan yu ida iti nagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. So kada tayo Kristiyano Katoliko nang nangruna tinagan ni Apo Dios ket Ama, Anak, Espiritu Santo. So nga no agtanda tayo ti krus kuna tayo ket itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kahit nasawan itinagan ti Dios sa patyok. At dito ya Dios ko ket Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Deti baro anagan nga inted na niya. So nga itinagan ti Dios, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. So nga importante dito mabunyagan tayo itinagan ti Dios. At ti Dios iti New Testament ket Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Naikameng tayo iti bagi ni Kristo, ti iglesia, ti simbaan, na paraburan ti Espiritu Santo, ken ikan iti bukod tayo, ana Kristyanuan anagan. Ngarod, batumbalani tayo iti gimong tinasantuan at Trinidad, kas anak ti Ama, babaan ken ni Jesucristo. Kapsat tayo, iti panangigtaang ti Espiritu Santo, iti na Kristyanuan agimong, ti iglesia, ti simbaan. Mabasa tayo dito po iti Catechism of the Catholic Church, 2156 to 59. Ya? So di ay kakapsat ken Kristo, importante una dito, maawatan tayo. Nga ni Jesus, in-reveal na ti Dios, tinagan na Ama, Anak, ken Espiritu Santo. So nga kada tayo Kristiyano Katoliko, awagan tayo tinagan ni Apo Dios. Gabo tayo inpakita ng rod. Gabo tayo inted na no sino iso na kada tayo. Kat inted na iso na kada tayo, kas Ama, Anak, ken Espiritu Santo. So nga tayo, nabunyagan tayo iti Ama, Anak, ken Espiritu Santo.
Baban iti daytoy abunyag na kamang tayo iti bagi ni Kristo isu iti iglesia isu iti simbaan. Kas naampon nga anak ti Ama, ipakita dagiti ubing Katoliko Pilipino ti gagangay a panagraem da iti nagan ti Dios. Maisuro da arugyan iti kararagda iti nagan ti Dios at nagan ti Dios ket Ama, Anak ken Espiritu Santo. So nga daytoy kumati kang kangrunan nga adalan dagiti ubing a Katoliko niya na maamuan da at ti Dios ko gayam ket Ama, Anak ken Espiritu Santo. Isu tinagan nga inted ni Apo Dios kadagiti mamati ken kuana. Yebkas daytoy dagiti nagan ti nasantuan unay a Trinidad ken ipalagip na iti bilag ti makaisalakan nga ipapatay ni Jesus. Masursuro da iti ikararag madaydayaw kuma tinagan mo iti amami nya diay. Ket mangegda iti tunggal 8 iti panagyaman iti misa no kasano a may daydayaw ken pagyamanan ti Dios. Manangaasi unay nga Ama, agyaman kam ken ka. Tumutup ket pakaisalakanan mi, agyaman kami ken ka. Nasantuan nga Ama, puno unay Apo o may karika, adaydayawan na ka, dagiti amin aparaswam. O nasantuan nga Ama, amin dagiti inaramid mo, nagtao da iti sirib ken ayat mo. So nga, ti Kristyano, karkaron na ubing, no kanayon nga makimkimisa, mariskubre na nga, ti Dios ket Ama. Ngamahan lang nga Ama, no di ket Anak ken Espiritu matlang. Ngem saan akarkar na ano mataanganan ti Pilipino mapukaw dan dagiti sumagmamano kadagitoy aganggangay a panangraem iti ubing. Mayan natop nga rod unay iti may kadwabilin iti kinakurang panagraem iti nagan ti Dios ken kinakurang respeto iti padada a tao. Kas pamadayaw iti Dios na aramid dagiti sapata ken kari kadagiti nasantuan nga okasyon iti simbahan tayo kas bunyag, kasar ken ordinasyon ti pari. Tapno agbalin na nasantuan rumbeng kuma asaan da a maaramat iti awan kas iskan na panggep sa naserken iti nadaras a wagas. Ket di agbalin kuma anapunno ken agnanayon. Daytoy nga panangusar tayo itinagan ni Apo Dios kasama saan kuma bareng-bareng ang nga basta-basta niya. Iti met panagraem iti sabali no daduma ti mismo a relihiyon ket maaramat iti saan arumbeng. Maaramat a panagbutbuteng iti tao maipanggap iti panakadusa iti impyerno wenno pangawis iti parparapaw na napnuan emosyon a panagbalbaliw. Agpapada dagitoy asaan arumbeng ang mga aramat iti bilag tinagan ni ti Dios. To ipalpalagip na dito'y kakabsat ken Kristo nga hantayo talaga mausar tinagan ni Apo Dios sa nasantuan unay iti bareng-bareng. Example na lang inya dagiti example. Kasprigan kuma iti bunyagan ka itinagan ti Ama ken ti Anak ken Espiritu Santo ngam dagiti met agbabunyag handamot nga talaga nga pudno mamati so nausar itinagan ti Dios iti madi. Saan kuma naaramat iti relihiyon apang putbuteng iti tao wenno pang patalged iti rikna babaen kadagiti ubbaw akari ti ragsak ayat ken pamakawan nga awan pagrebengan. So in other words kapsan ken Kristo dagiti okasyon nga hantay ko mga usaran daytoy nga nagan ni Apo Dios. Tapno lang adda iti magunod tayo nga sabsabali. Kasparigan di bagabagak sometimes we use the name of God in vain by using His name in business. Itinagan ti Dios usaran tayo para adu iti gumatang kakasay niya. Balaagan ni Osayas dagiti padi. Bumaknang kayo gapo iti basol dagiti tataok ket kayat yo nga umadupay dagiti basbasol da. Babalawan met da Amos ken Isayas ti siya sinuman a kinarelihiyoso dagiti manangkundaway iti padata a tao. So no kasto iti tao no susaram iti nagan ni Apo Dios a panangkundaway iti daduma a tao dakas daytoy nya may sa daytoy iti iparit daytoy may kadwa a bilin ni Apo Dios. Last paragraph or ano isubra tayo basit daytoy oras tayo. Tingarod positibo nga ipaganatgat nya ti paaramid iti daytoy nga may kanwa bilin ni Apo Dios ket isu itinapnuan ragsak
apan nagdaydayaw iti salmista. Madaydayaw ti Apo da kayo nga adipan ti Apo. Idaydayaw tinagan na ita kanitiag na nayon nga wan ingana. Manipod daya aging iti laod may idaydayaw tinagan ti Apo. So diya man iti kang runaan in a positive sense nga kunana iti English. Diya iti kang runaan na panangusar iti nagan ni Apo Dios. Inter ni Apo Dios tinagan na kadagiti tao na tapno maidaydayaw mairukbab iso na. The enemy of God mat dagitoy sabali ti panpanunod na atatao o saranda tinagan ni Apo Dios han nga tapno daydayawan ngem tapno irurumen tapno usaranda iti dakas. And it is powerful. Curse can happen. Nangagko tatay iti ibagabaga ni Father Bing Arellano nga ti maysa nga tao no ada iti curse na itinagan ni Apo Dios pumudno maaksidente ka kuma naaksidente nga paiso gaputa mas usar ada nga bilig ada nga talaga ti bilig na daytoy anagan ni Apo Dios ngem no usaram iti dakas mod dayta. So daytoy iti dagiti tattao nga nakaammo iti daytoy nga sikreto ususaran na tinagan ni Apo Dios apang dadal iti padada a tao. So daytoy inbasa-basa daytoy niya sung adu dayta ti witchcraft agusar damat lang tinagan ni Apo Dios dayta usuran damat lang ti bilang na ngem iti dakas dakas panggap. No kunam ko itinagan ni Apo Dios makastoy ka mungsan mapasamak nga agpaso ngem iti dakas nga ro nga dakkel daytoy a basol. Kadua ni Kristo nga Apo tayo ikararag tayo kuma o Ama itanok mo tinagan mo. John chapter 12 verse 28. Nagpintas man nga panangiend iti daytoy a programa daytoy inbaga iti John chapter 12 verse 28. Kadua ni Kristo nga Apo tayo ikararag tayo o Ama itanok mo tinagan mo. Okay, di man Apo ti sursuro daytoy nga katisismo para kadagiti Pilipino a Katoliko. Sabi ko mga kapsat ken Kristo tanawatan daytoy may kanwa bilin. Medyo naunag dagiti Ilocano jay ora Ilocano kat siya kat naunag lata. So how much more kadagiti listeners tayo ngam I try my best to explain. Ulitak tinagan ni Apo Dios mausar lang no panagdaydayaw in prayer lang. Do not use it in vain. Hanting usaran iti barang-barang. Ado dagiti basol nga mai kontra Apo iti dayto yung commandment number 2 kat into no Sabado ituloy tayo no anya dagiti step by step daytoy CCC niya medyo agsupadi daytoy related ngam agsupadi daytoy ibagabaga daytoy katismo para iti Filipino Katoliko ken daytoy Catechism of the Catholic Church. Iti daytoy Catechism of the Catholic Church ada dagiti konkreto basbasol maikontra iti commandment number 2. Iti daytoy kasla enumerate na lang man nga in-explain. Kasprigan hanang in-explain no anya iti false oath hanang explain no anya ti curse apay nga ti curse ket very powerful no isaram itinagan ni Apo Dios nga mang curse pumudno deta matay nga agpasuneta madusa nga agpasuneta maaksidente nga agpasuneta ngem dakes dijay. So nga ento no Sabado I hope I will have more time explain to you daytoy nga example daytoy nga basol against the second commandment. We end our program by praying itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Apo mi Dios madaydayaw tinagan mo may tanok ka kuma kas Dios Ama Dios Anak ken Dios Espiritu Santo. Sabi ko dagiti nagdengeg ket maadal daytoy a panursuro at tinagan mo mausar lang iti panagdaydayaw ken ka mausar lang iti liturhiya mausar lang iti kararag. Sabi ko dagiti tao mang susar itinagan mo iti dakes malawlawagan da kuma makonvert da kuma agbalbaliw da kuma ket maamiris da daytoy ket nadagsen unay a dakes sa basol. Sabi ko Apo Dios dagiti nagdengeg ket mabendisyonan da baban iti daytoy a programa nang naron dagiti masaksakit itinagan mo kuma itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo maagasan da kuma itinagan mo mat itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo dagiti dakas iti daytoy pagilyan dagiti dakas iti lugar mi ket mapaksyat da kuma because your name O Lord is very powerful. In your name O Lord there is salvation. Baban mat kuma iti daytoy anagan mo mabendisyonan kami amin na pada gapumot lang ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen.